Ҩышықәса раԥхьа ахәаахәҭра аглыхратә палата ахахьы иагеит ахақәиҭра апарк ахылаԥшра, уи ахаҿра арԥшӡара. Ари аамҭа иалагӡаны иргылан атәарҭақәа, иажәыз афымца лашарбагақәа ҿыцқәа рыла иԥсахын, 900 метра ԥшьыркца иахьаҵанакуа ишьҭаҵан аплитақәа. Амҩа ахықәан иқәыргылан ахаҳәқәа. Арҭ аусурақәа рзы ахарџь ахахьы иагеит ааглыхратә палатаҿы еиҿкаау агәыҳалалратә фонд «Ахақәиҭра апарк». Ҳара ахылаԥшра анаҳҳәо, уи иаанагон арыцқьара, ахылаԥшра, сеидроума, иақәнаго аҟаҵара. Аха акапиталтә зҵаарақәа цәырҵит. Уи ҳара уи еиԥш иҟоу алшара ҳамаӡам, убри аҟынтә ақалақь аҿы иҟоу, Аԥсны иҟоу ааглыхратә наплакқәа ацхыраара ҟарҵарц. Иацхраауа маҷӡам. Ари Аҟәа иҟоуп ари апарк, аха Аԥсны иқәынхо зегьы иаҳзеиԥшу паркуп. Ари ашҭа ду, Аԥсны ахада, раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ ахуп. Убри аҟынтә ҳазегьы иаҳуалуп абри апарк ахылаԥшра. Уажәы Ахақәиҭра апарк амҩақәа руак аҟны 750 метра ԥшьыркца аплитақәеи абордиурқәеи рышьҭаҵаразы аусурақәа рхыркәшарахь инагоуп. Уи иақәхарџьтәыз ахьтә 350 000 мааҭ афонд иашәеит. Иаанхаз 60% ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахахьы иагеит. Иааизакны имҩаԥыргахьоу аусурақәа 2 миллион мааҭ инареиҳаны иақәдырӡхьеит. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата аусзуҩцәа хықәкыс ирыман аиааира 25 шықәса ахыҵра амш аҽнынӡа аусурақәа зегьы рхыркәшара. Аха ари аус адгылара маҷны иахьиуз аҟынтә, сынтәа аиааира амш аҽнынӡа аусурақәа зегьы изрылгом. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.